Geemu yaitu enshonga yagyenda nk'oku twatugipuraninze, twatupuraninze ngu tugisinge na goolo zirengire omuri emwe kandi nikyo kyabaho. Overall twazaana gye ninyebaza abahagizi baitu baija omu bwingi kandi mazima nitubasiima kuguma nibatushagikira kuguma nibatushagika kuhika twatandika liigi egi n'okuhitsya n'eriizooba abahagizi baitu bagumire naitwe kandi mazima bebare kuguma naitwe na management ya Bushenyi Veterans nayo nitugyebaza kuguma neteekaho entebeekanisa kugira ngu emipiira yoona twagizaana kandi kugira ngu abazaani boona baija baabaho omu bwingi. Nitubaraganisa kugira ngu batakahwamu amaani bagume naitwe mpaka. Eby'ekishaayi kya kitiine enshonga, ekishaayi ni kirungi, geemu yaaba nk'eya buriijo nk'oku buriijo geemu nizibaho, loosi yaija neeba yaija kwonka nkaanye nka kaputeni tinyine eki ndikwekwatsa ningashi kugira ngu geemu yaaba erimu enshobi yoona. Nice try, nice try.